Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya akan membuat ramuan untuk obat batuk herbal ya. Karena kita kan sudah di musim penghujan nih. Sering kena hujan, angin, dan itu rentan sekali terkena batuk atau menderita batuk ya, batuk pilek, kemudian meriang. Nah, ini obat batuk ini insya Allah aman karena bahan-bahannya kan alami. Nah, kenapa saya buatkan ini? Karena beberapa waktu kemarin kita mendapatkan informasi bahwa obat batuk sirop yang sering kita temui di apotik-apotik dan sering dikonsumsi oleh kebanyakan masyarakat itu ternyata berbahaya, teman-teman. Banyak yang menderita ginjal akut, terutama itu anak-anak. Nah, itu kan sangat mengkhawatirkan ya. Jadi, pada kesempatan ini saya akan memberikan alternatif obat batuk lain yang insya Allah aman. Karena bahan-bahannya alami, produk Allah langsung ya, tidak diolah macam-macam. Ini langsung. Apa saja bahan-bahannya? Ini saya sudah sediakan di sini. Ini ada jahe ya, ini jahe teman-teman, ini jahe sudah saya kupas, sudah saya cuci. Kemudian ini ada kencur, kemudian ini kunyit ya, ini kapulaga teman-teman yang sudah saya kupas, jadi saya ambil dalamnya saja. Kemudian ini lada hitam, dan selanjutnya adalah cengkeh. Nah, bahan yang lainnya adalah ini, kayu secang ya, kayu secang secukupnya saja, tidak usah terlalu banyak. Dan ini akan saya seduh nanti dengan air panas. Namun sebelumnya kita akan iris dulu kunyit, kemudian kencur dan jahenya ya. Nah, ini bahan-bahannya sudah saya iris. Kita akan masukkan ke dalam teko ya. Kita masukkan jahenya, kemudian kencurnya, kemudian kita masukkan kunyit, selanjutnya ini ada cengkeh, kemudian kapulaganya kita masukkan juga, dan lada hitamnya ya, lada hitamnya kita masukkan. Terakhir kita masukkan kayu secang. Untuk selanjutnya kita seduh dengan air panas. Ini kayu secang ya teman-teman. Untuk teman-teman yang di daerah Jawa Tengah mungkin tidak asing ya dengan kayu secang, tapi untuk di daerah Jawa Barat mungkin masih bertanya-tanya apa sih kayu secang. Nah, nanti akan saya buatkan video ulasannya di video selanjutnya. Nah, ini sudah diseduh teman-teman, akan terlihat warna merah yang cantik ya dari kayu secangnya. Jadi kayu secang itu memberikan efek warna merah yang sangat bagus. Nah, ini sudah diseduh. Nanti kita biarkan beberapa saat ya, sampai dia hangat. Nanti kemudian baru kita beri madu ya. Bagi yang teman-teman ingin mungkin agak ada rasa yang lebih enak, manis gitu, boleh tambahkan madu. Tapi kalau yang tidak begitu menyukai manis, cukup dikonsumsi seperti ini saja tanpa tambahan apa-apa, sudah sangat baik juga. Namun untuk mendapatkan kandungan-kandungan yang lebih baik yang ada di dalam madu, teman-teman bisa tambahkan madu ya. Mungkin itu saja teman-teman ramuan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat.
dan insya Allah ini menyehatkan. Dan bagi teman-teman yang baru mengikuti video saya, silakan di like, subscribe, dan di share ke teman-teman yang lain, ke saudaranya, ke tetangganya yang mungkin sedang menderita batuk ya. Mudah-mudahan ini jadi amal jariah kita semua. Terima kasih teman-teman, sehat selalu, bahagia selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.